Boigo enka eyemo korwa ase chinsemo chia Kenonga, Nyaribari Church, Ekaunti ya Kisii nigo babeire koba bagotwara omoese Mega y'Omosamaria omuya bw'esoke na kobakonya kobaruseria omobere oyio konyora onyare koba kogokwama ase nyagitari eyemo. Chingaki omorwaire oyio arenge ase nyagitari eyio epiri anyarete koba gekoba egesara ase nyagitari eyio. Ande mono chingaki echi iga obotutukanu bore ase ensemo eria ya NHIF koba igo okong'anywa gochia SHA Ase chinsemo chinyinge etarachaka gokora egasi goikeranu. Bono nigo eamate yanyare koba gekomoakera mbuya mono Omosamaria oyio omuya ase erieta Okeng'o Nyambane, onyarete koba gakobakanera epiri ya Nyagitari nabo egokwenekia ng'a omobere onyare koba kogoikigwa ase enka yaye abwo ase onyarete koba gokwenigwa. Bado twakwamire. Ekero nakwana omogambi Okeng'o, iga arespond immediately. Ekero nacha aria, nanyora ng'a mbobwate oboremo rora around 70,000. But nabo akora ogwancha, obeka chibesa echio, nacha nanyora Okaru, nere twakwanete nere esimi, na moramwabo nabo arenge aa, twarwanire mpaka twaikire omo oyominto Daniel iga igaa, ase enchera ya okoenigwa mwancha. Igo gaki, egento ateba. Togoika toe ecommunity pole, na efamiri yabo okaru tobae pole, naende tobatebie ng'a noare nainwe. Okeng'onyamba nobore motomamaeti iga ase obere keumbu aria, ase akorokwa amabiri riondong'a nosoa. Tari iga igo okakonyire, okeng'ongo gose konyare ase anyinge, okonyire emesigo etaneti eye. Twarusiri mpaka abande tokoa 150 gochia chiaye chinke. Igo nere kanya komosaberania. Karache gocha gataete kangende yonsi, mokomobwata sigaki, gaki momotige igo. Igo naigwete, baria motomoeti mosiko nache ache, ache atare enyancha eye yonsi iga, iga nki tokoroka ekenyoro eke? Milimani. Milimani. Atakuja atembee vizuri, awaongeleshe muone vile anaonekana, si ndio? Eh, ni kijana mdogo kama mimi lakini ni mtu ako na maono na ni mtu ako na huruma. Twatwarete chingaki chinkong'u ekero twarenge kogora emeroberi yaye, momanyete epira eye yarenge siringi mia aakorete rituko erimo epira ekana siringi mia moja, elfu mia moja sabini na nane. Yabete egasi enkong'u ase tore naende kare oramenyire rifaro omanyete are chiwiki isato, yatoberete egasi enkong'u. Ekero twachagete omoroberi oyo, twatemete gokwana na aba MC, ntwatemete korigia aba MCA na abajumbe baito lakini ntobaikereti. Twachaka korwa mambia intwe twaboria nyagetari gose netokonyete ogoebu, nyagetari yatokania ng'a omonto obekire ICU lasima chibesa chiakanwa nchera teri baranyare gotokonya. Ekero twatema korigia oyominto okeng'wa nyambane, ekero twaborigwe amang'ana ao rigianda ria mbwatoiranirie ase obwango, nanyara gotokonya ebill yatigarete ya 60,000 natokiriera, naende omenta siringi elfu kumi igoro oteba ng'a abanto bande bagorirwe amache. Igo gaki twakire ng'a mbuya mono ase omoyo totebe ng'a mbuya mono tiga Nyasae amosesenie, naende atware omoyo okonya abanto baito ba abanto baito ense eye Nyaribari Chache. Twabeche ase emochori ya ase eng'encho y'okomoendari, ebiri nabo yatoberete enyinge mono, naberete ICU, ere ekamenta mono, lakini korwa chibesa twachandire nchisaneti, lakini otieno okorire egento ekenene mono, otoire chibesa twachire komochori bono marogoba, na Nyasae agosesenie naende akomentere, naende nabo.